Wel, dyma ni yn CARMEL Community Clothing. Bwriad y gwaith yma yw I ddosbarthu dillad o ansawdd dda I bwy bynnag sydd angen dillad yn Rhondda Cynon Taf ac hefyd mellach I ffwrdd yn Ne Cymru. Dechreuodd y gwaith ym mis Ionawr 2021. Oedden ni fel eglwys, o'n i'n gweinidog yn yr eglwys yma ar y pryd, ac oedden ni'n ymwybodol o'r ffaith mae dros 400 o blant yn yr ardal yma yn byw mewn tlodi. Ac o'n i eisiau gwneud rhywbeth am hwnna, ac o'n i'n ymwybodol hefyd oedd neb yn dosbarthu dillad yn y ffordd yma. Felly, treuon ni tua blwyddyn yn casglu dillad at ei gilydd ac yn cynllunio'r gwaith. Ac unwaith nath ni lawnsio'r gwaith yn mis Ionawr 2021, nath ni weld yr angen. Oedd lot o bobl yn dod at ni. Ac hefyd, oedd lot o elusenau yn dod at ni hefyd, ac hefyd social services, ysbytau, homeless shelters, pobl fel hyn, yn ein defnyddio ni mwyn dod â dillad I bobl trwy'r holl, trwy Rhondda Cynon Taf. Ein bwriad yw I ddod â'r gwaith yma I fewn I waith yr eglwys presbyteraeth ac I ffindio ffordd I ddosbarthu'r dillad yma trwy'r holl ardal y ddwyrain Cymru yn cynnwys Caerdydd a Chasnewydd. A mae yna galwad mawr yn y llefydd yma. Mae cynghorwyr yng Nghaerdydd wedi cysylltu â ni yn gofyn am dillad. Mae Cardiff Rugby hefyd wedi cysylltu â ni ac wedi'n helpu ni gyda dillad ac wedi addo bydden nhw'n casglu dillad o'i cefnogwyr rhywbryd mwyn helpu ni dosbarthu dillad I bobl mewn tlodi. Felly ni'n brwdfrydig iawn bydd y gwaith yma yn tyfu ac yn rhyw ffordd o ddangos cariad Crist at y bobl sydd yn ddioddef o dlodi yn Ne Cymru.